Mae symud y coesa'n rhan pwysig yn tydi o bywyd, yn enwedig os da chi'n gorfod gwisgo amdanach efo'ch sana a'ch sgidia. Felly o'n i'n meddwl sy'n ni medru ddechrau hefo ymarferion i helpu chi gwneud hyn. Dwi am eistedd y gadar, yn gyffyrddus, cefn yn syth, ac yna dwi am cnesu fyny ar gwaelod y corff. Dwi am gweithio trwy'n rhoed, yn ymgeisio i wneud yn siŵr bod yr asgwrn yma ar eich ffer mewn llinell syth hefo'r bawd mawr. Ac os oes gynnwch chi anhawster yn eich traed efo cric mala, jyst gwnewch chi gymaint a fedrwch chi. Ond be dwi'n trio wneud ydi gwasgaru bodiau'n rhaid ar wahân fel hyn, fel dwi'n dangos ar y mysaf ar yn nwylo. Felly gwasgaru eich bodiau fel da chi'n codi'r ffer a fel da chi'n symud pigwn eich troed. Ac yna dwi am tynnu'r stôl yma ymlaen. Dwi'n gorfod bod mor uchel y hyn. Dwi eto'n ista nôl chydig bach, bottom ball, just yn symud yn ôl, just mymryn, ac yna dwi am plygu'r ben glin a gweithio reit o ben y clun ac yna i lawr, ag y gwes arall i fyny ac i lawr. A falle ydych chi'n meddwl bod hwn yn symudiad gweddol hawdd. Wel mae o os fedrwch chi'n neud o. Mae bob dim yn hawdd os fedrwch chi'n neud. Ond os oes gynnwch chi anhawster yn eich cefn, neu yn y ben glin, neu yn y ffer, neu yn y clun neu hun, mae hwn yn medru fod yn o hegar i rai. Ac os fedrwch chi'n neud yr ymarfer yma, triwch gwneud yr un yma. Dwi'n mynd i blygu o top y clun, felly symud ymlaen a dwi am rhoi'n llaw i lawr ar y stôl. Mae hwn lot haws na be fysa fo sa'r droed ar y llawr. Ac yna i fyny, dwi'n mynd i newid i'r ochr arall. Hefyd, be mae rhaid i chi gofio ydy, os ydych pen yn mynd yn rhy isel, mae hwnna yn medru gwneud i'r rhai ohonoch chi deimlo chydig bach yn sal neu bod gynnwch chi bendro. Felly mae o'n bwysig i drio cadw'r pen i fyny. Ac i lawr. Ac efo'r rhai, deud os dwi'n gwneud yr ymarfer yma yn y gym i rai, maen nhw'n teimlo'r cefn yn tynnu. Wel, wrth gwrs, mae'r cyhyra'n gorfod ymestyn mwyn i chi gyrraedd eich troed. Felly, sa'n reit braf bysa meddwl fedrwch chi wisgo'ch sgidia'ch hun, gwisgo amdanoch, hefo'ch sana a'r dillad isa hefyd yn medru mynd dros y droed. Un arall. Ac wrth gwrs, i rai ohonoch chi sy'n medru gwneud hyn yn sefyll, dwch, nawn ni drio rwan. Felly dwi am sefyll, symud yn stôl. A beth sy'n bwysig hefyd ydy gael cymorth i'r corff, felly dyna pa mae'r gadar yma hefyd. Un llaw ar ben y gadar, dwi'n mynd i sefyll i fyny'n syth, symud o'r clun ac yna rhoi'r droed ar y stôl. A wedyn dwi yn mynd i ymgeisio i ymestyn ymlaen. Ac yna nôl i fyny. Ac yna i'r ochr arall. Coes i fyny, plygu o'r clun ag trio ymestyn am y stôl. Ac i rai ohonoch chi sydd yn medru chydig bach fwy, heb gafal o gwbl. Ond mond os ydych chi'n teimlo'n saff ar eich coesa wrth gwrs. Ac i lawr, ac at y stôl eto. Yna dwi am symud hwn i'r ochr. Gnewch symudiad bach fel hyn. Symud y goes ymlaen ac yn ôl ac ymlaen ac yn ôl. Fel mae'r goes yn symud yn ôl, ydych chi'n gweld dwi'n tiltio ymlaen chydig bach. Ac os ydych chi'n ffeindio yn anodd i sefyll ar un goes am yn hir, newidiwch drosodd pan ydych chi'n barod. Ac yna i'r ochr arall. So dwi'n symud y goes yn ôl. Cicio rhywbeth tu ôl i fi. Symud y goes ymlaen ac yn ôl, mwyn i'r clun gael symud. A sefyll i fyny. Ac yna dwi'n mynd i drio codi'r goes i fyny. Mae rhaid i fi gael ystwythder a mae rhaid i fi gael ddigon o gryfder i medru wneud hyn. Ac i fyny, ac i lawr. A weithio pan dwi'n dysgu bobl, weithio os dwi'n esbonio pam dyn ni gwneud yr ymarferion yma, maen nhw fwy awyddus i drio, oherwydd sneb eisiau colli sgiliau nag oes. Ac i fyny, ac i lawr. Un arall, i fyny, ac i lawr. A dyna fo, ymarferion syml hefo fi. Hwyl!